Talofa lenei foi aoauli Samoa o le faaopoopoga o Tala Lauleitio Polenisia. Ua ausia ai nei le 50% o tagata palota mo le palota tele o le 2026 ua uma ona lesitala talu mai le aso 22 o Me o ananafi 2025. Ua atagia ai le siitia o le aofa'i o tagata lesitala e ui ina i ai itumalo e le i afa lava le lesitala o latou lola palota e pei o Palauli Numera 1, Salega 2, Sagaga 1, 3 ma le 4, Faleata 1, 2 ma le 3, Vaimauga 1, 2, 3, 4. Peitai o itumalo foi ia o lo o taua i luga, e mai le 500 i le 5,000 tagata e le i faafouina a latou lesitala mo le 2026. Matauina foi, o le itumalo pito sili ona tele ona tagata e le i lesitala, tusa e 5,136 o Faleata Numera 1. O le itumalo lena e oo atu i le 7,706 tagata i lana lola. O lo o faipule mai ai le Afioga a Manuleleua Paletasala. Vaimauga 3 le isi itumalo tele ona tagata e le i lesitala lava, tusa e 3,822, o lana lola e 6,295. O lo o faipule mai ai le Afioga i le Minisita o Tupe, Lautimuia Afoa Uelese Vaai. Faleata 2, e 3,846 e le i lesitala o lana lola 6,511. O lo o faipule mai ai le Afioga i le Minisita ia Leatinuu Wayne Sooialo. Peitai, o le itumalo Vaa o Fonoti e le atoa se afe o lana lola palota, na o le 817, toe toa-68 tagata e le i lesitala. O le isi itumalo e na o le 814 tagata o lana lola, o Lepa, toe 136 e le i lesitala. Falealili 2, na o le 771 lana lola, ae toe 178 e le i lesitala. Mai le 51 itumalo o le atunuu, ua matauina le siitia o le aofa'i o tagata palota i itumalo o Upolu, ae pa'ū maulalo lava le aofa'i o tagata palota o itumalo o Savaii. E le taumate o le Tulafono fou ua faamalosia ai le palota o le tagata i le mea o nofo ai pe matai ai foi. Ua tele ai le au Savaii ua liliu palota i itumalo o i ai o latou fanua umia saoloto, e ui ina e le o fai nuu pe tausi lotu ai foi. O itumalo uma lava o Savaii, ua faamauina le tele o le afaina o latou lola palota i lena Tulafono. Ma atagia ai itumalo o Upolu o i ai fanua umia saoloto, ua siitia le faitau o a latou lola palota e aofia ai le atu Faleata, atu Vaimauga ma Sagaga. O Setema 30, 2025 e faagata ai le lesitala ma amata valaau ai loa tagata e le i lesitala e gasolo atu e totogi a latou sala tupe e $2,000 e pei ona taua e le Pulega o Palota. O le lesitala e le totogia se tupe. I nisi o tala o lo o solo ane lava meaalofa o le uluai 20 tausaga o le tautua a le taumaga moe puapuagatia lea ua faamauina ai le alofa faaauau o le Swire Shipping i le fausia faatele o le fale suisui ma le vaega o E-lei a le fanau o i totonu o le Campus of Hope ma faafetaia ai le Susuga Tiana Ofoia ma le kamupani. Peitai, ua tauaaoina ai foi le meaalofa tupe faaauau o le Pacific Easy Money ma faafetaia ai foi le Afioga Magele Daniel Akau ma le Tamaitai Pule o le Moana Rentals le Susuga a Liliolelagi Annette Chang i le faaaloalo maualuga mo le faamanatuina o le 20 tausaga talu ona faavae le SVSG Samoa. E le i maua lava se toa o le afioaga o Levi sa le i moe e ui o le uma ane o faaiuga e fia o faamasinoga i fanua i tua ane o le 723 eka. O le vaiaso nei, ananafi le Aso Tofi, na talo ai le feiloaiga tusitala ma le au faasalalau sa faia i Levi Saleimoa, ma folafola ai e le fofoga o le saofaiga matai o le afioaga o Levi, le Susuga Umuletainafi le Tuamasaga, o latou ua sauni mo le Faamasinoga Maualuga e talosagaina ai le faia o se Judicial Review. O le laasaga lea o mataupu tau Faamasinoga o Fanua ma Suafa ua toe faatino ina ua pasia le teuteuga o le Tulafono Faavae a Samoa i le Palemene, ma agavaa ai nei ona toe foi atu mataupu o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le Faamasinoga Maualuga e mataitu ai po o i ai ni aafiaga o aiatatau a se itu talosaga. Ma e toe foi ane lava le mataupu lea i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa mo lona iloiloina. O le faatalanoaga foi lea a le afioaga ma Tusitala, na faamanino ai e le Susuga Umuletainafi le Tuamasaga le mafuaaga o le faasee atuagalu o Levi mai le iloiloga o le aso 14 o Me 2025 lea na faia e tusa ma le ala o le Tulafono i le Vaega 4 ma le Vaega 9 o le Faavae, ona ua maea ona tagofia e le Sui Peresetene le Afioga Afamasaga Soonalole le isi a latou talosaga apili e faasaga i le fuataga ma le tuaoi lea na fua e Afega. O lena iloiloga sa valaau i le aso 5 o Me, lauina le faaiuga i le aso 14 o Me, ma toe amata ai lava le isi iloiloga o le latou apili lona lua e faasaga i le faatulaiʻeseina o matai e toalua o Levi, ae mulimuli ane, ua aafia uma atu ai ma le 49 o aiga o Levi, i Alamutu ma Lotosoa Saleimoa. O le Afioga i le Sui Peresetene sa lotea le apili muamua i le aso 5 o Me. O le eleele ua faoa o aiga e 51 ona o le fuataga ma le faatulaiʻeseina na amata e matai e toalua, ae mulimuli ane, ua aafia atoa ai le isi 49 o aiga e pei ona saunoa le sui o le afioaga. Sa teena ai e Levi i le latou tusi le faamasino i lalo o le Tulafono Vaega 4 ma le 9 o le Faavae, o lo o puipuia ai aia tatau mo se suesuega talafeagai, rights to a fair trial, ona ua faauliuli to le Sui Peresetene ma teena ai le talosaga a Levi e aunoa ma se mafuaaga tatau i lalo o le Tulafono mafua ai ona o latou faasee tuagalu ese mai le iloiloga. Tala na o lenei aoauli mai lau Litio Polenisia.